dod â fi fan hyn i Glwb Rygbi Dinbych. Gan i weld pa mor sbeislyd maen nhw'n tymlo fan hyn. Beth sy'ch chi'n neud yw, mae'r peiriant bach ma'n cael ei droi, mae'r rhif yn dod mas, mae'r rhif yn cyfateb da un o'r spices lyflu ma, a wedyn chi'n gofod byta'r speis, a mae pa bynnag dîm sy'n lle mynd hira, yn ennill un o'r rhain. Reit, Connie, rhif cynta yw 1. Rhif nesa yw 7. Reit. Go on, boys. Finisher fe, wir. Sol llwyau nawr. Go on mewn ati. Thrown. Gwed ar y beth. Go. Dŵr. Un gyda ffyn mas. Chili flake. Right. Oh, I did it all. Yes. Go. Oh, unlucky. Melon. Right, on up. Oh, Leia. Dwi'n cael ein stwff. Wel, beth haf ei weid? Trabant ni to, fi'n credu.